Madainn mhath, Maighstir Moireasdan. An-diugh ann an ealain, tha sinn a' dol a dhèanamh dealbh de bhàta. Ò, bàta, bha sinn sin an-uiridh. Ach 's e bàta sònraichte a th' anns a' bhàta seo leis an t-ainm an Iolaire. Mar Iolaire. 'S e, 's e, gu dearbh, ach tha stòiridh agam mu dheidhinn. Innis dhuinn an sgeulachd. Uill, o chionn 100 bliadhna air ais, bha seòladairean a' tighinn dhachaigh à Leòdhas às dèidh a' Chogaidh Mhòir. 'S e oidhche Challainn a bh' ann, is bha iad fhèin 's na càirdean aca air bhioran gus am bi iad còmhla a-rithist airson am Bliadhn' Ùir. Dè tha thu a' dèanamh an sin, Anna? Dìreach dealbh airson Seòras nuair a thig e air ais. Ò, tha sin snog. Ò, halò, a Mhòrag. Bha dùil agam nach biodh tu fada às. Tha bonnach agam an seo dhuibh. Ò, cho math 's a bhios i. Bidh i a' coimhead air adhart ri Calum fhaicinn. Ò, tha, 's e fhèin is Seòras air a bhith nan caraidean bho bha iad beag bìodach. Seòras? Beag bìodach? Ò, na dh'inns mi dhuibh gun d' fhuair Calum agamsa bonn? Dh'inns. Cha chreid mi nach robh an Seòras againne còmhla ris. Agus tha e a' dol a dh'fhaighinn pìos talamh mòr airson a thogail taigh ri taobh a mhamaidh. Bidh sin math. That will be a nasty shock for Calum when he finds out. Dè bha siud? Chan eil mi a' tuigsinn Beurla. Ò, dìreach gur e an gaol leis an Calum agaibhse. Ò, tha mi a' tuigsinn sin, cò nach biodh. Am faod mi fuireach an-àirde gus am bi Dadaidh agus Seòras a' tighinn air ais? Uill, a ghràidh, chan eil fhios againn cuin a bhios am bàta a' tighinn a-steach gu Steòrnabhagh. Faodaidh tu fuireach air do chois gu meadhan-oidhche airson na Bliadhna Ùir a chur oirnne. Ò, seall, chan eil sin fada às. Chan eil idir. Dè mu dheidhinn beagan ceòl is dannsa? Bidh sin math. Thuirt Seòras gu bheil fios aige air a-nis. Ach bidh fios aig nas fhaide air an Calum agamsa ge-tà. Cha robh do bhràthair ach 16 nuair a dh'fhalbh e dhan chogadh. 'S dòcha gun aithnich mi fhìn e. Taing do shealbh gu bheil iad uile a' tighinn dhachaigh slàn is sàbhailte. Fàilte gu fearann air balaich an iasgaich, ag iomradh 's a' tarraing 's a' gearradh a bheathaidh. Coma leam leabaidh no cadal no biadh, gum faigh mi mo lìon an-àirde. Calum! Calum! Ò! Math a tha e d' fhaicinn beò is sàbhailte. Thu fhèin cuideachd, a bhalaich. Is sinne a bhios taingeil a' tilleadh dhachaigh, 's bidh an t-seachdain sin le bonnach Mamaidh. Tha mi duilich, ach chan eil mi gad aithneachadh. Ist, a bhalaich. leis an fhiasaig sin. Bha mi dìreach an dòchas gun aithnich mo theaghlach mi. Tha mi a' cluinntinn gu bheil Anna a' fàs mòr. Tha i sin! Ò, thug mi seo dhachaigh. Is Mamaidh a bhios toilichte. Calum agamsa fhaicinn. Na tòisich thusa. Sin sibh. Ò, sin sibh, Iain. Cha mhòr nach eil Eilean Leòdhais fhèin air bòrd an seo. Chan fhaighinn-sa cadal ann. Chan fhaigh mise, sgìth 's gu bheil mi. Thugainn airson smoke, tha sinn gus a bhith stad. Tha mi a' faicinn solas Steòrnabhaigh. Nach e a tha dol faisg leatha? Tha sinn gus a bhith a-staigh. Tha sinn gus a bhith a-staigh. Tha sinn gus a bhith a-staigh. Bha mi cinnteach gum faca mi solas a' bhàta an uair ud. Bha, agus mise, ach tha an oidhche cho mì-shoilleir, chan eil e furasta faicinn. Tha e a' dol a bhith 2 uair sa mhadainn. Bu chòir dhaibh a bhith an seo. A Hildred, cuideigin, èist rium, èist rium! An-dràsta, tha an each agam! Tha am bàta air a dhol air na creagan. Dè? Chaidh an taobh ceàrr. Chaidh an t-each air biast an t-suilm. Biast an t-suilm? Cha chreid mise nach eil drama na gàire a bhith aigesan. An fhìrinn a th' agam, tha feadhainn dhiubh letheach beò. Dè? A bheil thu cinnteach? Tha mi cho cinnteach 's a ghabhas. Càit a bheil iad? A bheil iad sàbhailte? Càit a bheil iad? Càit a bheil Calum? Ò, feumaidh mi camara. Càit a bheil Calum? Seòras? Seòras? Seòras! Ò, a Dhè. Tha mi an dòchas gum bi Seòras agus an duine agam air ais sàbhailte. Gum bi iad còmhla ris na caraidean agus bidh iad beò. Air sgàth 's cridhe. Amen. Ò, a mhàthair. Seòras? Chan fhaod thu a bhith an seo. Carson? Bidh mi a' tighinn an seo gach latha. Agus dè tha sin thall? A bheil cuideigin a' cadal air a' ghàrradh? Stad, Anna, na tèid a-null idir. Ach bha mi dìreach a' coimhead. Ò, seall. Seall cho snog 's a tha i. Bha mi ag iarraidh dol a-mach an seo. Thuirt Seòras gum faigheadh e fear dhomh. Càit a bheil Dadaidh agus Seòras? Anna, Anna, càit a bheil thu? Thill an seo, a-nis. Tha mi a' tighinn, Granny. Trobhad dhachaigh, Mamaidh. Ò, seall air seo. Tha mi mar Dadaidh a-nis. Thoir seo dhomh. An e ainm a tha sin? Dè? Seòras? Seòras. Seòras! Tha Calum beò, tha Calum beò! R&R, Murchadh MacLeòid, 21, Cladh Bhragail. Calum, R&R, Calum MacLeòid, 21, Cladh Tholastaidh. Dòmhnall MacLeòid, a bhràthair, Cladh Tholastaidh. Signal boy, David MacDonald, 17, from Aberdeen, buried in Sandwick, Stornoway. R&R, Coinneach MacEòghainn, 41, Aberbost. Cha d' fhuair iad lorg orm. Dòmhnall Iain an Taighde, 20, Cladh Tholastaidh. Aonghas Moireasdan, 20, Cladh Bharabhais. R&R, Tormod MacAoidh, 18, às an Tobha, cha d' fhuair iad lorg orm. Frederick Charles McCarthy, from West Hartlepool. Drowned but never found. Chaidh balla seasadair air a bhàthadh. Halò, Iain. Ò, halò, a Dhòmhnaill. Dè mar a tha thu? Mar a h-uile duine againn, taingeil gu bheil sinn beò. Ach a' faireachdainn ciontach gu bheil sinn beò aig a' cheart àm. Ged a tha cola-deug air a dhol seachad, cha do chaidil mise oidhche fhathast. Is chuala mise gu bheil an nèibhidh a' fuireach ris an aimhlear a reic. Dè? Chan urrainn iad. Smaoinich. Ach tha m' athair. 'S dòcha gu bheil e fhathast. 'S dòcha gu bheil e fhathast air bòrd. Thachair a h-uile càil cho luath. Cha robh càil a dh'fhios agam càit an robh sinn. Dh'aithnich mise gur e biast an t-ùlaim a bh' ann, ach tha mi a' smaoineachadh gum bi sinn uile sàbhailte. Cha robh sinn ach 6 meatair bho thìr. Ach 's e an dorchadas. 'S e an dorchadas. Tha mise a' smaoineachadh gur e mine a bh' ann. Bha mise air an staidhre a' feuchainn ri cumail blàth. 'S cha robh càil a dh'fhios agam mu dad gus an deach i air a' chliathaich. Dh'fhalbh sinn mar bhalaich air deigh. Leum mi dhan mhuir, ach 's e an dorchadas, 's e an dorchadas. Bha an teine cho mòr is gun stadadh. Thuirt an nurse rium mo chòta a chur dhìom, ach bha leisg orm sin a dhèanamh, oir bha mi dìreach ann a cheannach ann an Lunnainn. Saoil dè chaidh ceàrr? Tha feadhainn ag ràdh gun robh smùid air an sgiobair. Uill, chan fhaca mise duine le còta a-steach air bòrd. Cha robh fiù 's orders ann. Ach a h-uile duine air an son fhèin. Am faca duine oifigear sam bith? Chan fhaca. Chunnaic mise a' chaiptean. Chaidh mi suas chun an drochaid, is bha dà lifebelt aige ri thaobh. Dh'iarr mi airson aon dhiubh, ach thuirt e rium, "Don't dare to touch any of them." Is bha revolver aige mar siud na làimh. 'S dòcha gun do bhuail e a cheann, 's gun robh e a' smaointinn gur e Kaiser a bh' ann. 'S math gu bheil adhbhar gàire agaibh. Sgaoilidh aodach ur gàireachd. Briogais bhàn is lèine gheal. Crios gorm leathann, còrd geal caol. Bha mi ri taobh air clach. Bonaid chruinn air mo cheann. Bonaid m' athar. Deise gorm na stiallan, mar reub iad bho chorbadh. Nuair a fhuair iad e, fuar, bàthte air an tràigh. Air a phasgadh le làmhan cràidh is cridhe briste. Agus sin mar a thachair e, air Oidhche Challainn, air 1918. Bha sin uabhasach. Ach bha e gus a bhith dhachaigh. Còrr is 200 air am bàthadh. Air an aon oidhche. Dè bha air tachairt? Carson a chaidh e air biast an t-ùlaim? Chan eil fhios againn. An deach duine dhan phrìosan airson seo? Cha deach. Chùm iad fiosrachadh mu dheidhinn, ach chan aontaich muinntir Steòrnabhaigh a leughadh airson 50 bliadhna às dèidh làimh. Chan eil sin fèar. Chan eil! Deiseil airson dealbhan bàta a dhèanamh a-nis? Tha! Ò, agus seo an dealbh a rinn mo sheanmhair air am bràthair aice, Seòras, air an dearbh latha sin. briseadh orm na stiallan, mar reub iad bho chor bith. Nuair a fhuair iad e, fhuair bàta air an tràigh. Air a phasgadh le làmhan gràidh is cridhe briste, mar deise rìgh dol gu banais.